Amen. Ipingo. Amen. Ndikulandireni nonse mudzina la Yesu kuti ameni. Amen. Mungu akudalitseni kwambiri. Tili panonso madzulo ano kuti pang'ono timalizitse ngongole imene tinasiya mmawa, imene ikulumikizana kwambiri ndi phunziro la mnyamata mnzanga amene akungochoka kumene pompano. Ndiganiza kuti akadapitirirabe kupereka maiki wanthu mafunso akadakhala bambiri. Wina amatandiliritse pofunsa amati palinga nditsoka ta nyengo tikukhalayo, kodi zinthuzi zitithandiza bwanji? Ndizoonadi kuti tikukhala m'masiku atsoka amene kuthana nazo kwake kukhala kovuta kwambiri. Amene munalipo mmawa, ine nditayima pano ndimachita ndi buku la 1 Korinto chapter number 3, timawerenga verse number 16 ndi 17, amene timanena kuti inu ndinu kachisi wa Mulungu. Tinafotokozera pang'ono kachisiwu, koma musimu timapeza mawu amene amanena kuti ngati munthu awononga kachisi, inenso ndidzamuwononga. Tsono m'bale atabwera pano polongosola za thanzi, akuoneka kuti amapitabe komweko chifukwa inuyo ndi kachisi wa Mulungu. Baibulo limati mzimu wa Mulungu amagonera mwa inuyo. Chifukwa chake pamene tikumpembeza Ambuye timasowekanso kukhala ndi thanzi labwino kuti kachisiyo akhale olimba konsekonse, mzimu komanso thupi, kuti mpingo upitirire kuyenda bwino, ngakhalenso uthenga wabwino upite kutsogolo. Koma mmene tinali kuphunzira timaonanso mapulani a satana amene tsopano ine ndimabwera kudzaulula ngati mmodzi wa anthu amene ndinali membala ku zipembedzo za satana m'masiku apitawa, kuti kodi pulani ya satana pa matupi anu ndi a mtundu wanji. Iye akudziwa kuti inu ndinu kachisi, chifukwa malemba apa 1 Korinto adaona kuti inu ndinu kachisi. Ndiye adakonza mapulani yawo owonongera kachisiyo. Ndiye mmawa ndimayesa kutenga chimodzimodzi mwa zimene zagwiritsidwa ntchito ku chipembedzo cha satana kuti zikawononge kachisiyo wathupi, koma pang'ono zikakhuzenso ngakhale mzimu mkati. Ndiye mumva amene mukubwera kumene kuti inuyo ndinu kachisi wa Mulungu ndipo mzimu wa Mulungu amagona mwa inu. So kachisiyo timati si mzimu yekha mkati, si moyo wokha mkati wa Chikhristu, koma ngakhale thupi lanulo likamaonedwa limaoneka kuti ndi cha kachisi wa Mulungu. Ndiye ndimati kuchipembedzo ndi kuchoka chija kuli chinsinsi chimene Iwo adakonza chamene adzipasulira kachisiyo mwa njira iyi kapena ina. Kazimveka kaya. Ndiye mmene timafotokoza mmawa tinadzalowa ku chipangizo choyamba chimene ndi zodzoladzola. Ndimvere ndimakosana. Mmawawu timafotokozera zinthu ziwiri zitatu. Makamaka tinatchulako mitundu ya mafuta amene munalipo ziko. Panalibe zakuperewerani chifukwa tinatchulamo green tea, hair colorant, Bobby Brown, Valentina men's lotion, Caroline wa cosmetics chakuti Angelina, tunapesa sex powder, tunapesa menemo zambiri wakondedwa tunazipesa zolephera kuzitchula. Zimene tinaona kuti ndi zipangizo zimene satana akugwiritsa ntchito pofuna kugwetsa kachisi. Timati utumiki wa satana sikugona
uli pa ntchito kupanga mapulani mmene aonongere nyumba ya Mulungu. Koma mwagwirizana ndi phunziroli mutha kuona kuti dziko lapansi lili pa moto kwambiri. Dziko lapansi lili pa mavuto kwambiri ndi mmene satana mdierekezi wayikira zinthu zake. Ine madzulo ano ndiyambire pa msonkhano umene chipembedzo cha satana udapanga chokhuza pulani yopitilira kuononga thupi la munthu kupyolera m'mankhwala, m'machemicals. Ake ndikwadandaula kufedereza aja. Msonkhano woyamba umene mdierekezi adapanga ku dziko lapansi wofuna kulimbana ndi thupi la anthu oyera mtima, thupi la anthu opembedza kuti zifoko zisichuluka udachitika mu 1906. Msonkhano mutu wake amati kemakola yazikuzeka. Msonkhano umenewu udachitikira ku Las Vegas, na imeneyo inakulibe sana bado enswali. Anakonza dongosolo mabuku amene tidapeza amsonkhano umene wake makola 1906. Pulani yaikulu adakonza kuti tiyambe kuononga kaye chilengedwe. Ndikumene kudatuluka akaswiri akafukufuku oyamba kupanga fetereza ku dziko lapansi ngati njira imodzi yothana ndi chilengedwe, kuononga nthaka imene Mulungu adampasa Adamu ndi Hava ndi mtundu wonse kuti munthu akhalepo adalitsike, amerese zipatso adye, ayiwononge kuti tsopano munthuyo akhalepo opanda ulamuliro pa nthakayi kuti apezeze bwino akachita kugwada kwa satana. Mapulani adali amenewo ndi anthu kupanga fetereza ku dziko lapansi. Pamene nonse mwakhalapa ndinu mboni yanga kuti lero nthaka ifetereza idalala si yathunso ayi. Satana ndi amene akuchita control. Amabwera kusatenga nthaka imene ndikumaka iyesa kumalabu kwawo nkuyibweresa kunena kuti ayi bakufunika SK 21. Ndiye ophunzirafe mavuto amene tili nawo ndi awo. Akamati SK timangogona phe 21 basi timangoti muna ndi mtundu wacha. Pamene pakuona ubulutu wa munthu waphunzira ndi pati pamene. Koma ndikuwuze nokondedwa mumvese chinthu. Pali chipangizo china chimene akugwiritsa ntchito Chingerezi chake amati science in witchcraft. Kazikumveka kaya kapena kuti ufiti ku science. Tsopano ufiti ukachitika ndi mbuli ngati ine wa standard 3 ndimaonekera kuti ndine mfiti. Koma ukachitika ndi munthu waphunzira ngati mati technology. Simomwe. Tsopano ndikuwuzeni palibe ufiti ku dziko lapansi wa mtundu uliwonse umene umagwira ntchito popanda chinthu chakufa. N'chifukwa chake mfiti mukaziona kuti kosamira ndi kumanda kumene kukuli mitego. Nawonso a science amene akulowetsa ufiti kapena amene akulowetsa science mu ufiti. Ufiti wa science wo sumagwira ntchito popanda chinthu chakufa. Azikumbeka zimenezi. Munjira iliyonse imene anthu amene wamapanga amachita chotheka kuti kachipembedzo ka mizimu kachitika mu zinthuzo, koma kakamachitika kanthuko nkamene kamachedwa kuti technology. Imene ife anthu ambiri ndeti makhutira nayo. Ine ningoyerekeza sindikuti nchoyipa ayi pa ineso ndili nacho chikutithandiza. Kwa mafoni akadakhala kuti ndiwapanga ndidokotala la mofati. Dokotala la mofati chakuti chakuti kuyaka kumulanje na ku Mozambique imasebe system kadagula mukadati koma chile chikuchitikacho ndi ufiti weniweni akutamba
masana umatumiza chithunzi chake masana simukanakula koma chifukwa wangani mzungu ndani matindi kuuseni kuti likulu la chipembedzo cha satana maziko ake ndi mzungu umumvakaya wapera kuti kumene akupita nalo dziko nkola kwika msonkhano umenewu adagwirizana kuti tiyambe kupanga mankhwala owononga kaye chilengedwe chimene mukuchionachi koma msonkhano wina umene udachitika mchaka cha 2009 ine ndiye ndalipopo azikumveka zimenezi msonkhano ine ndapita nawo mukata kumeneku amakagwirizananso msonkhano unali omwewu mutu wake amautcha kuti kemakola 2009 kodi mukundimva zokambirana zake zinali kulimbikitsa ndi kupereka mphoto kwa anthu aluso amene amasakaniza makemiko amene akuthandiza kwambiri kuwononga chilengedwe komanso kuwononga matupi a wanthu. Amen. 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 Kodi munandimva mawa ndimafotokoza za mankhwala ngati otchedwa acid disodium salt nimanena kuti amenewa amapezeka muzodzola mafuta ndeni nachula mafuta ambiri amene mumakhala zimenezi ndeni mafuna kuti tipitirize kunena kuti muzokambiranazi adakonzanso mankhwala amene amatchedwa kuti parabens. Amukundimva ndiye mudziyambira pamenepo tsopano anyamata amadigiri kupanga research muziyambira pa parabens mawa ndikupasani hek 293 muzikagugula mukapeza Coca-Cola amene mukumwacha mukamva kuti akati hek 293 ncha tikapita na mawa ophunziracha muzilulondola ku manambalawa manambala ndizikupasaniwa muzikagugula kusukulu kwanuko muzikapeza kuti kodi zakudya zimene tikudya pasika zimapangidwa kuchokera kucha nanga muma mumva ucha ndi shugadi wa Coca-Cola ncha kodi zimumveka izi muzikangana chilo akakupasa ndi chotanthauzira iyo akakupasa ndi chotanthauzira iyo akakupasa ndi chotanthauzira umene mukasowe ndi ku 293 ukafunika ndikhalepo. Amen mpingo. So kuseliku akapanga makemiko aja amabweresa ndi dzina kunja ndi dzinalo ndi limene limakhala lobisika koma ine ndimafuna ndinene kuti kuonjezera pa zimene tinaphunzira pali mankhwala amene amatchedwa kuti parabens. Parabens ndi kemikonso imene imakhala muzodzola zimene azimayi ndi azibambo ambiri timadzola. Kodi parabens amagwira ntchito yake? Parabens akalowa pa thupi la munthu mukadzola kuchokera m'mafuta amitundu ina ndayitchula ija ina yatopetsa tambera mukapaka pa thupi mankhwala amenewa amayamba kugwira ntchito yake thupi lanu likagona usiku. Akudikwa ndi parabens amayamba kukapanga nkhondo munthu mmene ankamulenga chikopa chake chili ndi collagen. Kodi mukundimva collagen ameneyo ndi amene adapanga kuti zaka zonse za Adamu akhale ofewa, zaka zonse kopanda mafuta za mneneri Zakariya, zaka zonse za Abrahamu, zaka zonse za Nowa mpaka pa Yohane osachedwa ayende anyamata opanda kudzola pathupi pawo. Thupi lawo lili pere bwino wopanda pena pokandika anali bwino. Collagen anali kugwira ntchito. Masakanisti pobwera anayamba kuchita nkhondo ndi chimene chimatchedwa collagen pathupi panupo kuti
kuti achichotse ayike bola chinu wawo. Ndiye nkhondo mukadzola mafuta azibambo ndi azimayi imayamba 6 koloko 7 koloko imene mumagona. Mukamacha mmawa parapinzi akagonjesa kola chinu wapathupi pano. Mukunimva? Mumabwera ndi chichewa chakuti mafuta awa andiyanja.